Nabi lahia patang Akaik, malam Sinayan, 12 Rabiul. Wakatu itu, Bapak Ibu, banamo tahun gajah. Ndak usah kito bahas masalah tahun gajah. Kito bahas apa? Di bulan itu dinamokan bulan Rabiul Awal, dan tahun itu tahun gajah. Dan ingat, Bapak Ibu, zamannyo wakatu itu dinamokan dengan zaman jahil. Kalau yang takana di amak-amak tu, zaman jahiliyah namo. Zaman jahiliyah itu zaman apa? Zaman di mano urang wakatu tu dunsanak iduiknyo nan ka lamak dinyo surang aja. Nan ibo na, wak mamak na, wakatu Nabi lahia tu dah, kalau ado urang ko baranak, padusi anaknyo perempuan, Model amak-amak ko kan padusi namonyo ko. Amak padusi laki-laki, Mak? Ha, kalau takana di amak tu. Kalau lahia anaknyo padusi, lansuang dikubua deh. Mujua amak lahia kini ko. Kalau di zaman jahiliyah tu, Mak, lansuang babunuah je ko nyo. Nyo malu, nyo sagan, anaknyo perempuan, lamah, haid, kotor, maka datang Rasulullah, maka laki-laki dan perempuan, urang tuo, urang mudo, urang sakik, urang sanang, urang kayo, urang bangsat, tidak berbeda. Yang berbeda adalah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Kiro dunsanak, nan mambezoan awak ketakwaan dan kecintaan kito kapado Allah. Wak kayo, Tuanku, wak bapangkek, Ustaz, anak wak anggota DPR, Pak Ustaz, bupati dunsanak awak, Pak Ustaz, bia ambiak lah. Ndak ka sagan gai Tuhan ka awak dah, Pak. Awak Yulianto tu kan sapo sukuan dek awak tu? Ah, suku Yulianto tu Jawa, suku awak apo? Urang Jawa ambiak siko sado awak. Urang Minang siko banyak, 90% urang Minang ah. Urang Pariaman ado urang nampak di bawah. Ado urang Pariaman siko mah? Ah, urang Pariaman, ambo juga urang Pariaman. Oh, bupati dunsanak awak tu tagan malaikat tidak ada. Terus bagaimana kita beriman, kita ikut Allah, kita ikut Rasul, kita patuh ulama? Ya ayyuhallazina amanu, atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Wahai seluruh orang yang beriman, jujunglah titah Allah, jujunglah titah Nabi, jujunglah titah guru. Insya Allah kamu akan selamat di dunia ini, akan selamat sampai akhirat. Amin ya rabbal. Ba kiro-kiro dunsanak, awak di Sasak ko iduik lah lamo mah. Kiro-kiro lai ka mati gati ko? Ndak bara nan tuo bantuak e tibo kini. Nan mudo-mudo me tibonyo. Amak lah tuo nan ma nak? Alah 70, 60 me amak. 22. 75. Alhamdulillah. Sabanta lai tu je, Mak. Maaf, uda-uda laki-laki, ya. Kalau lah 75 tu lah banyak nah labiah tu, Mak. Sapatuiknyo lah mati, ya, Mak, neh, Mak. Lah bara labiah, Mak, tu. Nabi wak umua 63 jo. Amak lah 70, ah. Alah balabiah 12 tahun, Mak. Ah, kana guno di amak labiah umua amak tu. Ado lo mak sato-sato bajogek-jogek tu, tu. Di muko pentas nampak dek ambo angkek-angkek amak patang batigo. Ndak amak tu doh. Alhamdulillah. Syukurlah, Mak. Kalau ado lo urang Pasaman Barat, lah baumua 75 tahun, bajogek di muko pentas. Ah, dicaliak di urang dunia, di Facebook tu, Bu, nampak dek kami di Pariaman dah. Ya. Nampak dek kami di Padang. Urang Pariaman, Buya, ado pulo. Alah tuo dipakai lo baju sampik. La ilaha illallah. Ah, disampai lo di siko, Pak. Sampai jo kardus. Cimalu se. Lah, kembali ke persoalannya. Patang Akaik malam Sinayan Rasulullah lahir ke permukaan dunia ini, 12 Rabiul Awal tahun gajah, tahun 571. حملته أمه آمنة فلم تجد لحملها ألما ولا ثقلا. حملته أمه. Bahaso awaknyo, manganduang akan dio Nabi. Siapo yang manganduang? Ibunyo Nabi. Indak ado ibu maraso barek, indak ado ibu maraso sakik. Kalau urang Pasaman Barat, kalau kito di Sasak, kalau manganduang biasonyo gadang paruik ko. Aminah indak. Wakatu malahian, Bu, ado mangaluakan darah, Bu? Aminah indak. Wakatu hamil tu yo barek dunsanak. Ah, ndak bara dunsanak. Tu bahayo pakai mik ko, Bu. Ndak tadanga di Ibu kecek ambo tu. Lai pernah Ibu hamil? Kan ndak pakai mik, baik, Bu, tadanga di Ibu kan? Colah maliek. Lai pernah Ibu malahian? Alhamdulillah. Sakik yo bana sakik, barek yo bana barek. Barek iyo. Aminah hamil? Tidak. Aminah waktu malahirkan tidak seperti kita. Ndak ado badarah-darah, ndak ado yang kutuban pacah banyak tu, Pak. Maka, oleh sebab karena itu, dengan sejarah kelahiran Nabi, kita kenal dengan Nabi. Dengan kenal dengan Nabi, insya Allah, urang Sasak akan maniru kehidupan Nabi. Nan payah tu ado tadi, ndak tantu nan tatiru dah. Awak maniru Nabi disuruah Allah. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Di diri Muhammad itu dunsanak ado tauladan kehidupan. Tapi apa boleh buat? Kenapa urang kini masih bacakak badunsanak? Ndak bakasapoan baduo baradiak, nan haram, nan riba, nan sogok manyogok, pagang gadai haram, tetap dilaksanakan. Masalahnya apa? Kito umat Muhammad, tapi kito banyak nan indak kenal jo Muhammad itu. Ko musibah, Bapak Ibu. Awak mangaku, "أشهد أن لا إله." Ulang baliak. "أشهد أن لا إله وأشهد أن محمدا رسول." Awak mangaku, awak umat Nabi, awak mangaku, awak hamba Allah, tetapi kita tidak kenal siapa itu Muhammad sebenarnya, dan apalagi siapa itu Tuhan. Ini bahaya, dunsanak. Baa ka bisa sanak kamanakan kito maniru Nabi dah? Baa bisa urang kampuang kito mantolong Nabi, Mamak? Samantaro Nabi itu bana dak tantu, nan tantu dinyo induak Nabi Aminah. Sambiang balagu, ayah Nabi si Tapa sia. Uni sumbarang ni uni. Induak Nabi Ami, ayah Nabi Abdullah. Kakek atau inyiak Nabi Abdul Muttalib, paman Nabi Abu, istri Nabi Khadijah. Ah, itu memang yang tantu dek awak barunyo. Tapi siapa Nabi kita sebenarnya? Ah, ini bahaya, Bapak. Apo Nabi awak itu sebenarnya? Banyak urang lah terlena kini dek kecantikannya, terlena dek pangkeknyo, terlena dek hebatnyo, terlena dek santiangnyo. Bagai kecek urang siko, kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih. Awak lah si anu kecek urang, ndak takana lai bahwa iduik ka batuka jo mati dah. Caliaklah bantuak, ha. Caliaklah sanak ambo tu. Main HP je. Ma-WA, tambah di WA gati ko mah ko. Lamo na toko mangaji, carilah jam 9. Ambo basyukur bana mah yo. Ambo kini, Bapak Ibu yo, bujua bana Dambadi. Bilo ambo mangaji gasoe di Jalan Syekh Muhammad Yunus dah, sudah Balai Kapa tu kamari nyo, apo namo kampuang yo? Sakik Salasa. Ha? Iyo. Rami bana dah. Kiro ambo mangaji di ande dah 10.30 dah. Tibo ambo jam 9. Sambutan teh 10 sambutan teh. Rebana duo kali. Dah tu, ado sambutan jorong, sambutan wali nagari, sambutan bamus, sambutan nagari, camaik, sambutan bupati. Sudah tu cari dana, ambo ngaji 10.30. Rancak lo dah, mujua ambo dah. Mangaji 10.30, jam 11 sudah maleh. Sajam salasai, karena waktu memang dah habis. Kalau kini ndak, mangaji pas 8.30 mangaji, bo. 9.30 awak sudah, insya Allah. Bisa lah awak makan tibo di rumah baliak, Ibu mah. Sabab iyo Dambadi dari siko ka Pariaman 3 jam satangah ini, Bu. Kalau malam ko insya Allah 3 jam, Bu, ndak apa-apa. Butuh baa tu angku ndak di Pariaman, ndak Pasaman ji tidur tu angku. Karano bisuak Jumat, Jumat tu santri kami libur Dambadi. Libur kami ndak ngajar kami di Jumat pagi tu. Tapi kalau hari-hari lain, ambo banyak lalok di Pasaman dikenali. Tapi kalau kini, ambo pasti beko Bapak Ibu, insya Allah, jam 9.30 tu sudah ceramah lah, tadi tajam. Barangkek ambo ka Kinali, langsuang ambo ka Pariaman. Karena besok pagi, Bu, acara ambo di Ulaan Pariaman. Silakan besok Bapak Ibu caliak ambo, nampak di Ibu di Ulaan bisuak. Di ma lo awak caliak tu angku, caliak di TikTok TBS. Muhammad Arif TBS. Nah, kembali ka kaji kito baliak, bapak-bapak dunsanak. Jadi, di siko mambuek kito lupo ka Nabi jo. Awak eboh dek keduniaan awak dunsanak. Nan ma nan gilo pangkek, iyo bana itu meh nan dipikian. Nan ma nan gilo sawit, sawit lah 3.200 sakilo kini dah. Ajo di bara sawit ajo laweh siko nyo. Kakak ambo lah. Bara hektar jo? 12 hektar. Anda baa ajo pindah dari Pariaman ka mai tu doh. Uni lai tibo siko. Uni mo lai tibo, eh. Biasonyo nampak urang Piaman ko jago. Ah, makasih ni. Patang adiak bungsu ni basobok dek ambo ni. Ni takana adiak bungsu ni di uni. Sia adiak bungsu ni namo nan gagah nan tinggi tu, bainggi kami ke. Sia? Kakak di uni tu. Sia namo kayo? Ayo, Josap ni, Josap. Ajo basobok duo acara nagari, patang ceramah, mau ceramah, yo. Alah, basobok nyo kan lain, nyo senyum lo, eh. Masih bisa dek senyum kini ni. Lah, makasih banyak, Bapak Ibu. Itu uni ambo, kakak ambo, Bapak Ibu. Kebetulan nyo dinas Pasaman Barat, terpakso tingga kamari. Ama sahektar lo sawit dapek siko deh. Kalau tibo siko ko agak 20 hektar jo. Ah, baru santiang awak tu jo. Ambo ampek ari di Pasaman tingga baru dapek 5 hektar. Iyo. Iyo dibali-bali, ko ndak dibali juo kan. Nah, ulang yo, Bapak Ibu. Jadi kaji kito apo malam kini fokusnyo tu ko? Itulah ditulis di pengurus. Mentauladani Rasulullah. Tema utamalah kenali Muhammad. Maaf mandeh dunsanak. Kalau ndak tantu baa ka manirunyo dah. Ambo agiah contoh kecil. Awak ka maniru mambuek apam. Tahu urang siko apam? Kalau di kampuang kami namonyo sarang bareh. Samo di siko. Sarang bareh tahu, Mak? Lamang, lamang tahu, Mak, lamang? Ah, ndak samo jo sarang bareh tu, Mak. Kalau lamang panjang. Kalau sarang bareh? Bulek, nak. Ayo, nak, bulek. Awak ka batanyo, mancontoh urang Sasak mambuek apam. Kironyo, Bapak Ibu, apam tu ndak tantu doh bantuak e doh. Bisa awak contoh, Bu? Dikecek deh ko apam ah kecek. Apam ah ko aia putiah namonyo. Baa lah mambuek apam model ko. Karena guno e ko ka diminum mena. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, begitulah kalau kito ka mancinto Rasul, kenali Rasul. Yo, Bapak Ibu. Kalau tantu dewan Nabi tu awak kagum, Pak. Cubolah caliak sipaik Nabi ciek. Nabi dicaci maki tu sana. Tapi cubo cari hadis, lai pernah Nabi tadanga mancaci? Nabi disakiti, Lai pernah Nabi menyakiti? Nabi difitnah, pernah Nabi memfitnah? Nabi diludahan, lai pernah Nabi maludahan urang? Cubo awak diludahan urang, Pak. Cubolah, Jo. Diludahan urang, jo aia ludah sanak. Tibo cek uni siko tibo. Siko bisa diapuih dengan baju. Tibo di kaniang. Kecek Nabi, "Astagfirullah, Allahummahdi qaumi." Ya Allah, tunjuki kaum ambo, ya Allah. Bilo diludahan jo hari Jumat, mulai hari Rabu ko dibuek hari Kamis, alah mulai disimpan di dahak siko lah. Lah tigo hari ko, baru diludah, dah tibo di kaniang Nabi. Tapi Nabi ndak pernah membalas, Nabi ndak pernah meludahi. Ini akhlak mulia. Kalau awak manga diludahi, Tuanku, tasingguang se awak saketek nyo lapeh baru bakanai. Den jo ndak amuah den doh. Waden lo kan anu si anak ayah, ayah urang lo batanyo, eh. Nah, di sini Bapak Ibu, kita mulai melihat akhlak. Kalau kita kenal, kalau kita tahu, kalau kita tantu dengan Muhammad, baru kita mencontoh. Samo jo kami baguru, Bapak Ibu. Ambo tahu dengan guru ambo, mako ambo bisa contoh dia. Anak-anak ini tahu dengan ambo, Bapak Ibu, bisa contoh ambo. Tapi kalau ndak tantu dek awak ka dicontoh, ah, ko lah musibah, Pak. Jangan sesali kalau anak-anak kito banyak kini, Bapak Ibu, ndak bisa, maaf anak-anakku, ndak bisa diajar. Kadang awak punyo nak kesal lo dah. Anak awak jo, induak jo ayah ese, bo, ndak didanga ne kecek doh. Baa lo beko urang lain ka manunjuak ne. Cubo ibu suruah anak ibu kini ko. Kalau nyo sadang main HP, cubo ibu data. Mulai jago lalok nyo sakolah, pulang sakolah, ado cari ibu. Nasi dicari ibu HP. Malam ka lalok ado cari ibu. HP apo palajarannyo? Kalau kito dulu di sana zaman ambo ka lalok tu PR natakan. Kini guru masih magiah PR. Masih, Bapak, masih. Tapi anak-anak kita tidak PR nan dicaliak doh, Tuanku. Ndak PR doh, nan dicaliak handphone. Dilarang anak-anak main handphone? Tidak. Cuma masyarakat dibatasi. Mainlah, Nak. Cuma ado waktunyo. Sudah makan pulang sekolah, mainlah agak sajam laki jam 4. Beko jam 4 ngaji lai. Malam baraja. Ndak lo buliah ditagah, ndak pandai main HP, andie lo anak awak tu. Sirohlah main HP, tapi jan sampai abih lo wakatu, sainggo no Bapak Ibu ndak takana mangaji. Iko rugi kito, Pak. Cek lah kini ni, Pak. Di Kalimantan tu tambang ameh kito tu, Pak, pekerjaannyo urang Amerika, Pak. Awak manga, awak sopir oto. Mekaniknyo tu, Ngku, urang lua. Siko cek ado. PT-PT ko cek pado nak urang Pasaman punyo ko banda. Cek ado, Pak, bara banyak PT ko cek plasma. Yang punyo tu urang lua nyo, Bu. Awak, cek awak ado pangkek awak tinggi. Paling-paling awak mandor. Beko lah jadi manajer, sabanta baranti awak lai. Yang punyo urang lua sana. Kekayaan bumi Sumatera Barat ko paling kayonyo, Bapak Ibu, Kabupaten Pasaman ini, Bu. Kalau jo hasil sawitnyo, kalau amehnyo Dharmasraya. Tapi kito caliak PT sajo kalau di Tiku, Pak, PT Tanjung Mutiara tu dah. PT Tanjung Mutiara Tiku Tenaga. Ah, tu ciek tu di Tiku dianggap PT, Pak. Ah, sudah tarimo PT lai. Ah, ini mulai di Kapungguang tu, Pak, Pasaman Barat taruih ka bai PT Pasaman Barat. Cek caliak dek, Pak, pemilik e. Bukan urang Pasaman Barat. Urang Pasaman Barat mangapa? Tukang tunas, tukang pupuak, tukang lansir. Nah, mandi sato lah lansir-lansir. Ndak usah dah, cak bukek kalau wik lah. Nah, di sini kelihatan apa masalahnya SDM kita. Anak kito tamat SMA nyo lah maojek, tamat SMA nyo lah marantau, tamat SMA nyo lah baranti. Urang S1 nyo kini, Pak, payah cari karajo. Mako oleh karano itu, ibu-ibu, amak-amak ambo, uni-uni ambo, ade-ade, uda-uda, dunsanak ambo, kito sakampuang lah. Bahaso kito samo. Ambo kelahiran Tiku, Pak, tapi pesisir laut juga. Sama bahasa kita. Kalau kabupaten awak kini juga sama. Ambo tinggal di Kinali, memang berdomisili ambo di Pariaman. Pariaman ambo kamari tadi, Bapak Ibu. Ambo kano ka acara Sasak, pagi namo lah pai ka ladang, Bapak Ibu. Ladang ambo ado di Kapundung tu 4 hektar, Bapak Ibu. 4 hektar tu sangenek je, Bu, panennyo 6 ton, 5 ton je, Bu. Tapi alhamdulillah lah, Bu. Bisa jo pambali simin pondok pesantren, magiah gaji urang. Sabab ndak ado ge guno kekayaan ko doh, Bu, kecuali untuak mancari reda. Dikumpua-kumpuan, Bu, dibali ameh sakali panen tu dapek ka tigo ameh tu. Sakali panen duo ameh, sameh dapek. Tapi gunonyo ndak ado ameh tu, Pak. Tapi dibuekan ka lokal pondok pesantren, dibuekan ka masajik, dibagian anak-anak, mako berpahalo sampai hari kiamat. Pahalo yang mengalir, namonyo sadakah jariah. Nah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin, dunsanak ambo, para pemuka-pemuka yang ambo hormati, mari, Pak. Ambo yo agak sadiah ambo mancaliak generasi awak kini, iko gadangnyo, Pak, hebat pado awak, Pak. Yang paling bahaya lagi, maaf, generasi muda, judi online. Iko mambana ambo dah. Ambo agiah logika se dah. Sedangkan lai nampak, ado zaman mamak-mamak ambo ko, mamak kito nan umua 50 katik. Bampoknyo, Bapak Ibu, nampak lawannyo bakoa namonyo. Dibagi kartu, bara buah kartu bakoa? 11, sambilan. Bara? Ah, 11, makasih, Pak. Iyo. Kalau urang ndak pandai, malah tantu dek. Emangnyo pandai bakoa tu salah? Ndak salah doh, Pak. Ambo pandai, Pak. Ah, ndak doh, Pak. Agak tu doh. Cubolah, Pak. Bakoa se, Pak, sakali putuih tu jo amuah 3 jam, Pak. Sakali putuih, bisa jo urang tajua sawah induak e, Pak. Bisa jo tagadai sarawa bini e bagai. Labiah sarawa bini e digadai lai. Awak mintak sarawa lai, sarawa bini ang bara. Ha, tu sudah. Lai nampak urang tu, Pak, bamandan awak baduo, dibagi ka lantai. Kalau diganti e, Pak, sabalun dibuka, itu cuki deh, Pak. Itu tando e. Tapi setelah dibuka e, ah, jadi itu namo cuki. Batanang mainnyo, Bu. Bapikia, satangah olahraga main koa ko, Pak. Bu akui tu. Tahu dek wak katai babaliak lai, tahu dek wak babi gai, Bu. Doh sajak main koa tu, lah lamak dek wak babi gai. Talah ado makan-makan babi, rumah ahli lah makan babi tigo samalam. Kadang babi gadang, kadang babi aluih dimakan e. Ndak haram gai lo ko ndak. Bahasanya makan babi, bahasanya. Cubo bayangkan, dunsanak, lai nampak lawan awak, urang lawan awak, jelas di dapan mata awak, lai banyak jo awak kalah, dak? Ko kini, Pak, judi online ko, Pak, nan dilawan sistem, nan dilawan Cino, nan dilawan adolah komputer. Mungkinkah kito manang? Cubo cek lai, Pak. Sajak mulo awak mulai iduik sampai kini, alah ado urang tadanga kayo dek bampok ko dah? Si anu dek bajudi lah kayo kini, ado doh? Siko ado, cubo tunjuak tangan mah nyo. Ko iyo lai kayo awak, Bapak, ko kini ko awak sadang mambuek pintu awak kini mah. Apo nan ka dipelok ni basadi ko mah? Pintu gadang ko dituka. Awak dek lah ba-AC, pintu gadang wajib diganti. Bara sakapiang, Pak? 12 juta sadonyo. 1 juta sorang jo awak bekoli talo. Ambo 1 juta, Pak. Eh, pitih awak ado tu, kan? Ndak ado tabao pitih, la ilaha illallah. Salang pitih ajo beko 1 juta jo. Ambo kalau barani dunsanak 1 juta sorang, ambo 1 juta. Lillahi ta'ala, ndak ambo tawar-tawar. Tapi kalau 2.000 sorang, ambo ndak sato doh, Pak. Buliah bautang, Tuangku, buliah. Awak ansua 20 siko lo, Buya, bisuak 20 lai, boleh. Untuk apa? Kalau pintu gadang nak diganti, AC awak ciek, duo, tigo, ampek, limo, ndak manfaat doh, Pak. Asa masuaknyo kini, Pak. Jadi, untuk itu, ambo caliak kini musajik kito lah hebat, lah mantap. Cuma untuk memanfaatkan AC ini, pintu kita wajib diganti. Bara sadonyo pitih, Mak? 12 juta. Kalau ndak talok dek awak beko doh, Bapak Ibu, sajuta surang, 500 surang. Ndak jo talok 500 surang doh, 500 balimo lah. Ndak jo talok 500 balimo doh, 510 ah. 500 ribu 10 urang, Bapak Ibu, bara surang, Pak, tu? 50. Ndak jo talok doh, 50 ribu balimo meh. Ndak jo talok tu doh, mati lah lai. Maaf dunsanak, bahasanya agak keras, tapi iyo lo, Bapak. Tapi ambo yakin, Bapak Ibu, untuak Sasak Pasaman Barat, kalau kito 15 juta tu kecil je dah. Aman je, Pak. Aman kito cari beko. Ndak beko bisuak lusa. Sudah ko, sudah Maulid Nabi ko, ado ciek acara Isra dan Mi'raj. Sudah Isra Mi'raj, beko Ramadan ado acara Nuzulul Quran. Tapi siap-siap, Bapak Ibu, di pesantren lah Maulid Nabi dah. Bilo Maulid Nabi di pesantren, ambo mangundang masyarakat ko sadolah bisuak. Liek ambo ibu bakunjuang Pasaman. Ka Kinali ambo awak. Ah, ambo carian oto untuak ingkin, Bu. Otonyo, Bapak Ibu, oto ba-AC, Bu. Ambo carian oto siko duo. Tapi syarat ado, Bu, bayia surang-surang, ya, Bu, ya. Ah, insya Allah, Bu, ambo pakai dulu bilo maulud. Ambo maulud, Bapak Ibu, lah sudah. Maulud kito badikia sarapal anam rancana di situ. Ambo undang jamaah masajik ko sadonyo bisuak. Kakak ambo ado siko nan ka ambo tamui, Pak. Uda Adi Mardi. Mardi, namo Uda Mardis? Mardison. Mardison. Oh, Mardi S. Pakai S, ya. Ndak pakai goreng. Mardi S. Lah, nanti Bapak Ibu, kakak ambo di siko, uni ambo di siko, uda ambo di siko, para pangurus siko musajik, Bapak Ibu, lah ambo jalan musajik situ, suruah situ, situ lah ambo jalan suruah jalan. Nanti tema ambo yang dapat ni. Alhamdulillah. Nah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin, ini Maulidur Rasul. Ini akhlak yang sangat tercela. Kenapa hancur rumah tangga? Maaf dah. Awak lun kayo leh. Tu awak bajudi, jua anak ka diagiah makan, jua istri ka diubek, jua baju ka dibali. Apo kok kito maaf ndak pernah kito bacangi? Malang bana untuang awak, Ibu. Dapek lagi pampok, pajudi, tigo nan mambuek rumah tanggo ko hancur. Nan partamo sakali, mabuak atau narkoba. Nan kaduo, bajudi. Nan katigo, main padusi. Main padusi ko buliah nyo ni, tapi jo laki awak, jo bini awak. Ko nan babahayo na bini lai urang. Bini urang nan nyo kijo, bini urang nan nyo WA, "Halo, assalamualaikum, salam." Muah. Ada apa dengan istrimu? Padahal dicaliak-caliak, Bu, istrinyo labiah rancak pado urang di lawan itu. Masalahnya apa? Masalahnya rauni. Tamatan 98 SMA 1 Kinali. Basobok di tapi lauik. "Halo, assalamualaikum, di ma, Bang?" "Tapi lauik." Nah, jadi abang singgah ka rumah awak. "Tu di ma basobok?" "Abang tunggu se di tapi narako." Ha. Hancur rumah tangga. Kenapa? Baselingkuh. Hancur rumah tangga. Kenapa? Karena dia narkoba. Hancur rumah tangga. Kenapa? Karenonyo bajudi. Selesai kaji tentang itu. Kita lanjutkan. Nabi baumua 25 tahun dipinang dek Siti Khadijah. Ko rumah tangga kaji, Pak. Rumah tangga mawaddah, sakinah, warahmah bukanlah rumah tangga yang kayo, bukanlah rumah tanggo nan rancak istrinyo, nan gagah suaminyo, nan batingkek rumahnyo, nan spring bed tampek tiduanyo, lauak makannyo lamak-lamak, bukan. Rumah tangga baiti jannati bukanlah rumah tangga yang kaya, yang tinggi pangkatnya, yang mewah rumahnya. Terus, yang dihendaki dek Rasulullah, baiti jannati lah, tando ciek dah, tibo di rumah hati wak sanang. Bu, kalau suami ibu manarimo gaji ibu banyak dibawa pitih pulang, lai sanang ati ibu? Naiak gajinyo, naiak pangkeknyo, batambah bininyo, tu bantuak. Amak-amak ko itu se salah ciek dah. Kalau nan ka untuang dinyo, alham, alham. Tapi cubo laki buntuang ka sakemek, anu mulai repot. Cubolah bayangkan di uda tu. Naiak gaji suaminyo, alhamdulillah. Lulus suaminyo PNS, alhamdulillah. Capek suaminyo pulang, alhamdulillah. Bali oto baru suami, alhamdulillah. Babini baru suami. Nah, kan santiang ibu me tu. Kalau nan ka untuang inyo dah mati, sanang hatinyo dah. Tapi kalau ka awak bauntuang laki-laki sagini, apo salah eh, ibu super? Alhamdulillah dah, walaupun lah tuo na uda, lai namuah juo urang matah ka uda. Baralah ka lamak iduik awak, tu baru sarugo tu. Uni lah tuo lah nyo. Ndak tahu lah Uni mari tu dah. Tando Uni memang sayang kapado suami, mokasih. Ambo mendeteksi itu sabananyo. Kalau urang ndak sayang tu, indak. Babini, babinilah, ndak perlu pitih. Pitih bawa kamari, pitih, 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 pitih. Ado lo urang di luar nan pitih, meh. Pitih lah, meh, pitih. Pai ken lah kosong. Ado, la ilaha illallah. Alah babini, laki cek lai dihansik, ndak babuliah mambawa pitih paja tu kalua. Kadang-kadang jo sempak-sempak ndak ado doh. Pakai saruang polong je, nyo ndak ado tu beles je. Ndak ado pakai anu doh, oban dalam doh lai. Ndak buliah nyo bawa je. Lah kuruih banyak, kuruih, kuruih mati sudah tadi, Bapak Ibu. Nah, jadi Bapak Ibu, akhlak Rasulullah, akhlak Khadijah bukan seperti itu. Akhlak kita bagaimana? Akhlak Nabi, sarusuah-rusuahnyo Nabi di lua digado, diludahi, diagiah ciri, dibunuah, ditangani, disiksa, di sagalo macaman. Tapi tibo di rumah, kato Khadijah, "Sabar ya Rasulullah. Itu adalah ujian. Itu kehendak Tuhan kita." Tanang, sampai Nabi mengucapkan, "Baiti jannati, rumahku laksana surga bagiku." Cubo wak jadian sarugo rumah awak. Pagi makan. Tahu lo di anduang, eh? Lah anduang sore tiada lo, cek. Cek, cek lai, Bu. Baju satu. Ayo, padiah lah sih. Makasih, Mak. Ambo termotivasi dia, Mak. Mak, mantap tu, Mak. Itulah, baju satu kering di badan. Walaupun pagi makan, sore tiada, cintanya tidak bergeming, Bapak Ibu. Kepada siapa? Kepada Allah. Ko indak, baru me talambek suami bagian piti lah bacakak. Nampak duda ari kini Akaik. Ari apo urang ka balai siko, Bu? Sabtu. Suak ari Jumaik, Sabtu. Nampak duda ari Sabtu, mati. Alun manarimo upah panjek den lah. Nyo mamanjek karajo pak panjek. Lah manarimo upah panjek den agiah ka kau saro alah, eh. Ndak ado nimo-nimo, eh. Bisuak ari lah Salasa. Mati. Bisuak ari lah Jumaik. Ah, Sabtu, piti ndak ado. Lo masiak labi. Bawang ko tingga sarok-sarok be lai. Lado maha, apo udah? 85 ribu kini. Bara lado sakilo, Bang? 100 siko. Astagfirullah, maha lado leh. Ah, jan baladang lado jo leh, Bu. Ka panyakik awak kan itu, lado maha jo baladang. Ah, ladang awak lah babuah, beko tu lado. Dah murah leh. Ah, kalau murah lado baladang lah, Ibu. Ah, beko nyo maha lado Ibu masak. Nah, kapan bahagianya? Kapan istiqamahnya? Kapan surganya? Selalu menyalahkan dan menyalahkan. Maka rumah tanggaku, surgaku adalah rumah tangga yang menerima dengan ikhlas apa adanya. Cubo tes tu, Bapak Ibu. Awak, Bapak Ibu, kalau miskin, kahandak awak, kehendak awak, atau kehendak Allah? Iyo bana lah ko. Awak kalau miskin, kahandak suami wak tu kehendak Allah. Awak kalau sakit, kehendak urang banyak tu kehendak Allah. Ado lo zaman dulu kalau sakit, nyo disakikan urang. Kironyo ado lo urang ko pandai manyakikan urang. Baa caronyo dibaco-bacoannyo, ado dibaco, Pak. Apo? Apo, Mak? Amak pernah disakik dek bajalan? Ndak. Ah, jan tuduah-tuduah lah lai, Mak. Mulai ari kini, kalau sakik, kanalah Allah. Mako rancak sakik awak. Aden bujur aden sakik di kau nyo, baa tu sajak den sakik ko di kau, rajin den ka masajik. Ka rancak sakik tu. Kau nak sakik, ndak pernah-pernah ka masajik. Dapek stroke. Ah, sajak stroke, rajin istighfar, rajin zikir. Kalau nyo ndak stroke, pai ka situ, pai Simpang Tigo, pai Simpang Ampek, pai ka situ. La, la, la. Akhirnyo, minda tema, taya bawati, mati. Jan mangangi, Bu, kalau mau caliak, iko dunsanak ambo sadonyo, ndak ado nan ka lamo, yo. Cubolah mamak tu, kan? Ah, jangguik lah putiah, sunguik lah putiah. Apo namonyo, bulu mato lah. Dah tibo bulu iduang e putiah lah. Ah, tu tando ado mah tu, tando. Eh, cek awak urang putiah ko. Urang nan mudo-mudo ko, kadang-kadang dulu lah mati ko deko. Mantang-mantang putiah nah sunguik den tu aku, lu tantu den ka mati lai. Antah amak dulu mati, ambo kudian. Kondak ambo kudian, mamak dahulu, sumbarang kan. Kondak kakak ambo Uda Mardi, Mardi S. Mardison sabananyo mah, tapi one tingga Mardis je namo lai. Mardi S tu baconyo Mardes. Ya, kakak ambo, wak, lah lamo ambo diundang apo ko. Ndak bisa deh, bonyo bakendak wakatu tu malam minggu dah jalan Mardes. Tapi ambo ndak bisa, Bapak Ibu. Ambo bisa kini, Bapak Ibu, di siko. Alhamdulillah, dengan lapang dado masyarakat kiko, ancak lo ari kini, Bapak Ibu, bisa nyo tarimo malam Kamis Jumat ini. Nah, jadi tujuan mentoladani Rasul ini apa? Supayo iduik kito tanang doso. Ambo sampaikan, Bapak Ibu, di dunia ko, Bapak Ibu, duo sajo. Nan partamo, lasuah. Nan kaduo, rusuah. Ulang baliak. Nan partamo, lam date la, suah date suah, la. Nan kaduo, ain dapan ru, suah date suah, ru. Ah, nan ma awak piliah lah sudah, duo ko pulang lai ko. Nabi lah baumua 25 tahun, sabanta lai Nabi baumua 40 tahun. Ah, co dan ciwa, awak piliah lasuah apo rusuah? Rusuah. Lasuah, hebat. Nah, lasuah tu manga, nah, rusuah tu manga. Caliak, Bapak Ibu. Kalau anda manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru, hidup anda akan lam date la, suah date suah la. Tapi kalau nan ditagah Allah, nan ditagah Nabi, nan ditagah guru dikarajoan, iduik awak akan rusuah. Contoh, co tanyo, ibu nan ma nan lah pai umroh ka Tanah Suci, ka pai atau tibo Tanah Suci atau baliak suci tu, baliak Tanah Suci tu, ibu rusuah apo lasuah? Ah, jauah namo tu ko. Awak ka masajik, ka masajik ko disuruah Allah ko ditagah? Oi, urang disuruah ditagah? Co tanyo ambo, tibo di masajik ko lasuah apo rusuah? Tando diredai Allah. Apak-apak deh, apak-apak dibao bini awak dikonciang jo Honda, lasuah apo rusuah? Lasuah. Cubo konciang bini urang, lasuah apo rusuah? Amak-amak, pulang suami awak tangah malam, rusuah apo lasuah? Kiro laki urang ka rumah awak tangah malam, rusuah apo indak? Rusuah lah, kok tahu urang beko. Ah, kecek urang, ko ndak lah. Uda ko ndak laki den ko do rasonyo. Adi den si Joko, uda si Jaka kan? Yo, apo ken? Tahu urang banyak beko, ah, kecek urang, ah. Pai capek. Kenapo awak rusuah? Karano tidak diredai oleh Allah. Maka pesan di sini, Bapak Ibu, kalau ado masalah, kalau bapak-bapak, ibu-ibu rusuah sajo, mako tolong pareso diri, apo nan salah tapabuek di ambo, ya Allah. Kalau pitih ndak kurang di ambo doh. Kalau pangkek lai lo saketek. Kalau anak mau ka rumah, alhamdulillah lah salasai. Ladang sawit ado pulo. Tapi baa kok gersang? Baa kok mato ndak amuah lalok? Baa kok awak rusuah? Mungkin ado nan indak diredoi Allah. Tapi nyaman. Pitih ndak bara doh, gaji ndak bara doh, ladang sawit ndak laweh bana doh, tapi damai, selalu tersenyum, berbahagia. Tando awak mangarajokan nan diredai Allah. Kok ndak picayo, Bapak Ibu, cubo uji. Karajo nan dilarang Allah tu sabana rusuah, Bu. Urang maliang, Bu, sudah mamaliang dapek dinyo ameh sakilo, Bu. Rusuahnyo apo busuak? Apo lasuah? Tando rusuah lari yo, Bu. Dapek ameh dinyo tu lari yo. Tando rusuah. Tapi sudah salat Jumat, kami laki-laki teko di ibu sanang apo rusuah? Sanang. Pulang di musajik, sanang. Pulang baibadah, sanang. Ambo himbau sagalo kito dunsanak, bahwa ketahuilah, dunia ini hanya sebatas mimpi saja. Kok kayo baa toko? Ndak yo bana. Ibu pernah bamimpi makan, Bu? Lai. Sudah lalok tu kanyang ibu? Ibu pernah mimpi dapek pitih, jago lalok ado pitih? Ibu pernah mimpi tabang, iyo tabang awak? Itulah hidup. Itulah kehidupan dunsanak. Ndak benar. Awak pernah jadi orang kaya, ya, tapi tidak benar. Awak pernah jadi orang cantik, biduan, benar, tapi itu ndak yo bana. Awak pernah bapangkek tinggi, itu ndak yo bana. Di dunia ini semuanya sirna, dunsanak. Dunia ini hanya fatamorgana jo. Ndak yo bana doh, Pak. Dunia ko ndak yo bana doh, Pak. Bantuak emeh, bantuak iyo sabananyo indak. Contoh. Mau, Ibu? Ambo minta waktu 1 minit. Pernah ibu-ibu bacamin? Alo, mak ko ndak pernah. Oi, sagalo nan padusi, pernah bacamin? Cubo caliak. Lai ado awak nampak dalam camin? Lai nampak awak dalamnyo? Ambo katokan, nan dalam camin tu ndak awak tu. Itulah ibu ndak. Malaikat, malaikat. Bilo ibu masuak camin? Ah, tu ah. Paling mudah. Kalau camin tu, ambo nampak dalam camin tu. Ambo ndak picayo doh, Bu, masuak dalam camin tu ambo tu. Itulah dunia ini. Itu hakikat dunia jo. Beko di rumah ibu ado camin nan rancak bana. Ah, pai ka situ. Ambo deko, ambo ko di TikTok, di Facebook. Nampak bantau. Tapi ambo ndak picayo, ambo dalam camin ko, dalam beko ko, dalam beko ndak ambo ko doh. Ah, dalam beko tu. Rupanya saja. Nan awak kan di rumah ni. Bu, buko, bu, camin ni, Bu. Apo lo nak kalah? Wah, tantu dia. Awak kalau ibu-ibu kan tiok kawannya. Apa? Apa yang bunyi nampak dia bodoh? Kalau nampak lah camin tu, coba lain lah. Apa kalau padusi cantik bukan? Dia kau ada laki-laki lah. Ah. Bapa bantuak antu tu. Bantuak antu jadi. Lah. Nan dalam camin ko, Bok, kalau ado urang malecehan, tuanku salah. Nan dalam camin ko rupanya. Kalau dalam camin awak tu masuak ka situ ni. Di nan dalam camin tu rupo, itulah dunia. Kalau kayo, Abu, rupo kayo. Sia punyo kekayaan tu, awak apo Tuhan? Ah, berarti ndak awak kayo. Kalau cantik awak, sia mambuek awak rancak ko? Allah, ndak awak punyo tu doh. Kok bapangkek awak, Bapak Ibu, sia magiah pangkek tu? Allah, berarti ndak awak punyo tu doh. Di sia punyo sabana tu ko? Sabana mampunyo hanyo la ilaha. Lagi, la ilaha. Ah, kalau Allah sado, Bapak Ibu, di sikolah pusat ketenangan. Ah, kecek Tuhan, "Ala bi bizikrillahi tatma'innul qulub." Tatma'innul qulub artinyo ketenangan batin. Kalau dicaliak rumah awak rancak, oto awak lah mewah, istri awak lah cantik, anak-anak awak lah tamaik sekolah, kakak awak lah bapangkek, dunsanak awak anggota DPR, bupati, pamiliah awak pulo, dicaliak urang di lua dah, iyolah hebat awak. Tapi nan sabana ketenangan dari situ dah, bilo hati bisa manarimo nan didatangkan Allah. Kalau guru kito di Pariaman dulu pernah bapantun, "Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu."